Y no hay nada mejor que quedársela así de lado de espalda a la mujer y cuando ella está roncando, ¡tenga! Hay diferentes clases de ronquidos. ¿No has notado que uno a veces ronca que se está quedando dormido y uno mismo se siente? Uy. Uno está ahí, se está quedando dormido, abre la jeta un poquito y de pronto hace, ¡ay! Y uno cree que nadie lo vio. Está el ronquido por etapas, que parece que estuviera poniendo un mensaje que empieza. Uno le da ganas de sacar un papel. Raya, punto, raya, punto. Ese ronquido profundo, ese ronquido que no te deja dormir, que es desesperante. De ese ronquido que no deja dormir ni las imágenes de los portarretratos, ¿has visto? Que uno mira al Sagrado Corazón y está la Virgen con el niño Jesús así. Yo nunca había visto al niño Jesús con ojeras, nunca. Y vaya, dígale algo, mi amor está roncando, ahí es usted.